Цӕгат Ирыстоны иуӕндӕсаздзыд чызг кӕй фӕмард, уый тыххӕй сарӕзтой слестгӕнӕн мадзӕлтты агъоммӕ басгӕрстытӕ. Хъуыддаг райхалынӕн баххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд медицинон экспертизӕ дӕр. Бон раздӕр чызг йе мкъласонтимӕ сывӕллӕтты хъазӕн ранмӕ рабалц кодта футболӕй хъазӕн фӕзыл. Фӕлӕ сывӕллон уӕддӕр сывӕллон у. Бацыд футболон хызы цурмӕ ӕмӕ йӕм сбырынвӕнд куы скодта, афтӕ йыл уый рафӕлдӕхт. Сывӕллон ӕфсӕйнаджы бын фӕцис. Ацы ӕвирхъау цауӕн ӕвдисӕн чи уыдис, уыдон тагъд ӕххуысы службӕмӕ бӕргӕ бадзырдтой, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сывӕллоны аирвӕзын кӕнын нал бантыст. Рынчындонмӕ фӕндагыл йӕ цардӕй ахицӕн. Бынӕттон цӕрджыты хъыджы нкъарӕнты ахӕсты бахаудысты. Хъуыддаджы фӕдыл исты зӕгъынмӕ се взаг тасгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд ссардта, бинонты хорз чи зоны, ахӕм адӕймаджы. Ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты ӕртӕ сывӕллоны. Ай астӕуккаг уыди. Хистӕр чызг, стӕй ай чызг мӕ лӕппу. Мӕ уыдон мадимӕ сагъадоны куыстой, ай цы йӕ рахаста мӕ куыд рацыдис, мӕ сбырыди уым ӕвӕццӕгӕн мӕ перевесить скодта мӕ йӕ висок ныццавта дам больницӕмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ. Ацы цауӕн ма ӕвдисӕнтӕ чи уыдис, уыдон ацы хъуыддаджы фӕдыл биноныгӕй фӕрсынц. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной футболон фӕз кӕй бӕрны ис, уый. Футболон дуӕрттӕ биологон экспертизӕ скӕныны тыххӕй фӕзӕй раластой. Иртӕстыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ скӕндзысты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. По данному факту правобережным межрайонным Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты бӕрӕг кӕнынц ацы цауы аххосӕгтӕ. Ныртӕккӕ уал сарӕзтам тӕрхонгӕнӕн медицинон экспертизӕ. Фӕрсӕм, цау йӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы адӕмы. Стӕй бӕрӕг кӕнӕм зӕххыты хицауы. Слестгӕнӕн мадзӕлтты фӕстӕ скӕндзыстӕм ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ. Не сфӕлдыстадон къорды къухы ма бафтыд бынӕттон сывӕллӕттимӕ дӕр аныхас кӕнын. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй ацы футболон фӕзы гӕрзтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы фидаргонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы сабитӕ бирӕ хатт райстой хъӕдгӕмттӕ. Дзуапмӕ бахатыдыстӕм Беслӕны администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ футболон дуӕрттӕ ам цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сӕвӕрдтой. Махуыздыгӕй цы хъӕуы мах алцыдӕр ӕххуыс кӕнӕм цы бинонтӕн. Райсом у йе фснайӕн бон. Цы районы администраци, цы горӕты администраци. Нӕ бон цы у алцӕмӕй дӕр доны онг фӕкӕсдзыстӕм. Ахӕм сывӕллӕттӕ махӕн ӕнӕуи дӕр нӕ зӕрдӕ рыст у, мӕ зонон куыд у уыцы ныййарджытӕн. Алцӕмӕй дӕр нӕ бон цы уа, уымӕй фӕкӕсдзыстӕм.